Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы фембӕлд уыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕн чи ӕххуыс кӕны, уыцы волонтертӕ ӕмӕ хӕстонты ныййарджытимӕ. В это тяжелое время, в эпоху, когда идет раздел мира и на весах добро и зло, и нам нужно перевесить чашу добра, дружбы, любви, иначе мы проиграем мир. И я с удовольствием сегодня вашими устами, вашими руками скажу спасибо вот этим людям, благодаря которым сегодня они здесь собрались. Это наш волонтерский отряд, который, в принципе, мы всегда каждый день рядом, но не в такой торжественной обстановке. И мамы, вернее, как многие мамы, как многие матери Осетии, России, в их лице сегодня все мамы здесь. Фембӕлды сӕйраг нысан уыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Скъолайы директор Ольга Михайлиди банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕхсызгон у, уыйбӕрц адӕм кӕй тырнынц ӕмӕ сӕ кӕй фӕнды фронтӕн баххуыс кӕнын. Я хочу поприветствовать вас от имени Северо-Осетинского регионального отделения партии ЛДПР. Мы приехали сегодня сюда, чтобы в канун самого светлого, самого яркого и красивого праздника поздравить вас с этим праздником 8 марта. Когда наши коллеги в Москве, в Государственной Думе, в других региональных отделениях Российской Федерации узнали о том, что мы едем в Южную Осетию, с разных уголков нам посыпались просто слова благодарности, низкого поклона и слова приветствия в адрес всех жителей Южной Осетии. Цӕгат Ирыстоны ЛДПР-ы хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Алан йӕхӕдӕг схорзӕхджын кодта волонтерты ӕмӕ службӕгӕнджыты ныййарджыты майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Сегодня наши ребята, находясь на острие самых таких серьезных событий, происходящих на территории специальной военной операции, выполняя самые разные опасные задачи, они у нас всегда в сердце. Мы о них всегда знаем и помним. А вот эта тыловая поддержка, которая куется именно в этой школе, куется именно победа в этой школе. Это каждодневный труд и это по-настоящему героизм. Бестауты Алан хӕстонты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта волонтертӕн, сӕ хӕдзары хабӕрттӕ дӕр кӕй ныууадзынц ӕмӕ кӕй тырнынц хӕстонты уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнынмӕ. Сегодня более 30 тысяч человек, воюющие там на передовой, которые ушли именно из Осетии, единой Осетии, что и южная, что и северная. Это говорит опять-таки о том, что в Осетии живут женщины, которые воспитали самых лучших сыновей всей Российской Федерации, я не побоюсь этого слова, всей планеты. И за это вам огромное спасибо и в лице вам, абсолютно всем женщинам, живущим в Южной и в Северной Осетии. Я вас поздравляю с праздником весны. Фембӕлды банысан кодтой ӕхсӕнадон ӕххуысы ахсджиагдзинад. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ равдыстой сӕ ӕмзӕрдӕдзинад ӕмӕ цӕттӕдзинад дарддӕр дӕр алыварсонӕй тохы быдыры нӕ бӕстӕйы цымыдистӕ чи хъахъхъӕны, уыдонӕн ӕххуыс кӕныны нысан. Джиоты Оксана, Туаты Давид, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».